igikorane icicaro gikuru mpuzamakungu c'ishengero ry'Urutare gishimikije icivugo tegura inzira y'Uhoraho dusanga muri Yesaya igice ca 40 ku murongo wa 3 ryabateguriye igikorane c'agakura kizomara iminsi 3. Ico gikorane kizoba gihagarikiwe n'umwungere mukuru w'icicaro gikuru mpuzamakungu c'ishengero ry'Urutare Pasteur Denise Bucumi Nkurunziza dusanzwe tuzi nka Mama Buntu. Ico gikorane kizotangura ku munsi wa 5 itariki 6 ukwezi k'umunani 2021 kuva isaha 8 z'umuhingamo. Ku munsi wa 6 gwaruka ndongozi namwe bakozi b'Imana inyigisho zidasanzwe zarabateguriwe kuva isaha 3 z'agatondo isaha 8 igikorane kizobandanya ku munsi wa Mungu kugira ngo dukomeze kunezererwa hamwe twisanzuye. Igikorane kizotangura isaha 7 z'umuhingamo. Abakozi b'Imana batumiwe ni nka Pasteur Marc Kagisie, Musenyeri Deogracias Shimiyimana, umuvugabutumwa Alice Manisha. Icicaro gikuru mpuzamakungu c'ishengero ry'Urutare kiri mu Buyenzi hepfo y'ibitaro Prince Regent Charles impande ya Besser kuri Avenue du Rocher inomero 3. Kaze dusangira imigisha y'Imana mwarahezagiwe.